Bâlângngen. Cong, kabâlâ ka panun ta' ghântè' ko', Cong. Tepuk tangan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi idza sya'a fi qulubil mu'minina lau'atal iradah wa yuz'ijuhum ila sulukin sabilis sa'adah. Wa hiya al-iman wal ibadah, wa mahwu kulli rasmin wa 'adah. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidi ahli siyadah, wa ala alihi wa sahbihi sadatil gada, amma ba'du. Sadatinal ulama al-a'izza, para kiyaè, para sesepuh, para tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ molja'aghi, orèng seppo abdhina, ghuru abdhina, ghi panèka Kiai Hasibin iki. Malar moghâ èberri' omor sè barokah, èberri' kasehatan bân Allah. Malar moghâ santrè sè bâdâ neng ka'dinto èpadhâddhi santrè min ahlil Qur'an. Wa ma'al Qur'ani fil qarani, amin Allahumma. Malar moghâ jhughân para asatid, para ghuru sè bâdâ neng ka'dinto kalongghuwân èberri' kasabbhârân bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'lè bisa dhâddhi orèng-orèng sè bisa nyalorraghi èlmona dâ' ka pottrana sampèyan dhâddhi pottra-pottra sè salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Bân jhughân sè bâdhân kaulâ molja'aghi, akhina fillah, dâ' ka Kiai Muhammad Yasin iki. Malar moghâ èberri' omor sè barokah. Malar moghâ Al-Qur'an sè bâdâ neng atèna beliau èpatoron dâ' ka atèna na'-kana' ka'dinto, ma'lè dhâddhi atè sè koko, atè sè kowat. Amin, Allahumma. Al-Qur'an nèka berrâ', Pak. Al-Qur'an nèka berrâ'. Mangkana Al-Qur'an ta' toron neng ghunong. "Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah." Bem, ancor ghunong mon ètoronè Qur'an. Artèna, Qur'an tadâ' neng ghunong. Qur'an rè dâ' neng kertas, Kang. Sè neng kertas karo bânnè hakèkatta Qur'an tadâ'. Allah ta' matoron Qur'an nèka lembârân-lembârân bhunten. Al-Qur'an ka'dinto èpatoron dâ' ka atèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâbuna ulama, kèng ta' toron neng atèna Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' orèng bisa maca Qur'an. Berrâ'. Mon bahasa komputer, sih, gawat, rè. Onèng ka komputer bâ'na, Kang? Arowa cè'-pècè' kalkulator onèng bâ'na. Iyâ, lebbi dâri rowa la. Rèpot bâ'na tabi' rèng ghunong, rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bahasana komputer, apa, jân? Apa, lulusan S berapa? Konvet, konvet, onèng ka konvet, bâ'na. Leppet-leppet rowa. Engko' rè abhâsa apa ketika bâ'na rè, Kang? Madhurâ, iyâ tao ko'. Èkonvert bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dâri Allah nèka, owwatta nèka, Pa', 20, Pa'. Bân sèttong 10. Mon di TV 110 èpamaso' ka 220 dâ' remma? Tèra' ghi. Tèra' ghâllu. Bukti, Pa'. Mangkana dhâbuna Allah, "Wa laqad yassarnal Qur'ana bilisanik." Lèbât lisan moljâna bâ'na Muhammad, kalowar rowa Al-Qur'an, orèng-orèng, luk-mahluk nè'-kènè' rèya, bo, ngejjhit, Cong, polana, Cong. Jhâ' ngalamon, rè, Cong, dhu, ka. Jhukemmè, Cong, enjâ'. Hah? Allahumma shalli ala Muhammad. Kalabân pernah èbâca Ghustè Kanjeng Nabi, Al-Qur'an ka'dinto bisa èbâca bi' sampèyan. Mon bhunten, ta' kèra. Èlmo tadâ' neng kètab, èlmo tadâ' neng lembaran, ghunong ètolès Qur'an, ancor, apa polè? Hah, rèya. Kèng sè kowat atèna Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana dhâbuna ulama, "Al-ilm fi sudurir rijal." Èlmo nèka neng atèna rèng soleh, dâ' neng kètab. Mangkana mon andi' ana', pangajhi. Pangajhi ka ghuru, jhâ' pangajhi ka kètab. Bân ghi' kèrèm bi' kocong. Tako' yâ, Pa', enjâ', Cong. Jhâ' dâ' iyâ, ra. Nangès aè, èkala'aghi permèn, ra. Ngèdingngaghi. Arè polè. Bâ, ma' din-raddhin, rè. Ta' ngèdhâ tèdung marè. Dengarkan para santri. Èlmo tèka adâ' neng kètab. Èlmo nèka bâdâ nèka. Mèt-amèt ka'dinto amèt Al-Qur'an. Adâ' neng kanto èlmo, Pa'. Ini cuman catatan. Ka'dinto Fathul Qarib. Adâ' èlmo neng kanto. Anèka corèyan-corèyan èlmo, ghu. Apa? Orèng maca kètab langsung mènter. Babul Khusyu', maca Babul Khusyu'. Marè maca kètab, Allah, Allah. Apa sa'ap ro nyaman? Èlmo khusyu' adâ' neng kètab. Babul Ikhlas. Terro ikhlas maca kètab. Astagfirullah, Allah. Adâ'. Sè terro khusyu', toju' bi' orèng sè khusyu'. Èlmo nèka nolar. Èlmo nèka nolar. Mon terro ana'na sampèyan ka'dinto, terro ahli Qur'an, jhâ' mellèyaghi Qur'an malolo, salbut. Alif lam ra ta' èbâca alif lam ra dhâggi', Pa'. Kaf ha ya ain shad ta' èbâca kaf ha ya ain shad. Anapa? Anapa? Èlmo tadâ' neng kètab. Anèka mon terro andi' èlmo, jhâ' berri' kètab. Pangajhi ka kèyaè, pangajhi ka ghuru. Bahkan dikatakan ada seorang santri yang dia tidak pernah membuka kitab, tapi karena dia duduk dengan, Pa', mon nèka èlmo, Pa', èlmo bâdâ neng kètab. Kèyaè ka'dinto lebbi hebat dâri kètab, Pa'. Mangkana bâdâ santrè èangka' bân Allah dhâddhi bâli, apa ta' bâlâjhâr, Pa'? Abâlik sendhâlla kèyaè. Padâ bi' ana'na bâ'na. Dhi mon sendhâlla kèyaè entar ka jeddhing tadâ', ènjhâm. Ngènjhâm kèyaè sakejjhâ' ta' nemmo sendal, dhi iyâ, Pa'. Bâthok la sènga' la, Jang. Lerres, Jang, mangkana lerres èdhâbuwâghi bi' ko'. Apes dhi kèyaè neng dinna' arè. Ma' tao engko' santrè kèya lambâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi, èlmo tadâ' neng kètab, èlmo bâdâ neng kamma, èlmo bâdâ neng atèna orèng soleh. Mangkana, malar moghâ para kèyaè ka'dinto, malar moghâ èberri' bân Allah kasabbhârân ngromat pottrana sampèyan. Alhamdulillah, Pa'. Ngajhi, èngghi. Ayo niat ngajhi sakejjhâ' ghi. Niat ngajhi ghi. Ka'dinto èsèyapaghi aèng sareng abdhina Pa' Butol. Dhâggi' sè bisa jawab partanya'an kaulâ èberri'na hadiah aèng ka'dinto, sè ngènom malar moghâ bisa dâpa' ka Mekkah, ka Madinah. Terro dâpa' ka Mekkah? La patè terro. Terro dâpa' ka Mekkah. Ongghuwân. Andi' pèssè. Mbah. Mbah, ndâ, terro ka Mekkah. Ta' andi' pèssè. Coba, coba, tegghu', cèrè ka bân tegghu', yâ. Anga', yâ. Ta' patè bârâs bân, Ka'. Ka Mekka nèka ta' bhuto pèssè. Ka Mekka ta' bhuto pèssè. Apa sè èbhutoaghi? Sèttong, takdir dâri Allah. Orèng mon ta' andi' takdir, wah, bânnya' orèng nyaleg, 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 ta' dâpa' ka Mekka. Mon dâpa' ka caleg. Bâdâ tadâ'? Wah, binèn rèng-rèng soghi ter-lèter mon aghellângan rè. Bâdâ? Bu ma' bânnya' dinna'. Ding ka bârâ' ta' dâpa', parcoma èghi-tèngghi. Arowa nyaman odi' ta' odi' nèka kodhu bâdâ barokah. Mon ta' barokah, parcoma. Mangkana èpojiyâghina sè ngènom aèng ka'dinto, malar moghâ bisa dâpa' ka Mekkah, ka Madinah. Bu, mon ta' andi' pèssè, Beb, masa bisa dâpa'? Bo! Allah gitu loh. Bo, sapa onèng marèna sampèyan, Pa'? Bâdâ orèng mèmpè sampèyan, orèng sakè', orèng soghi, nyarè èberri' bi' malaèkat ngoca', "Bâ'ân mon ngomrawaghi endin, mon ngomrawaghi endin, bâ'ân bhâkal èberri' bârâs bân Allah." Èsarè sè nyamana endin, yâ. Bisa ta' bisa? Otabâ bu-ibu marèna bu nyaè nolongè bu nyaè ra-kora ghi, ngoraè cèrèt, ding èkosot cèrèt pas kalowar kokos. Pis! Bâdâ jinna, "Kuberi kau satu permintaan." Nemmo? Ta' kèra nemmo, dimma bâdâ jin neng anu. Oh, yâ mèmpè bhâi, nyongngo' TV la marè bân, yu. Ma' ta' manès rè kèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi, mangkana sampèyan ka'dinto, ayo, èsiyapaghina aèng ka'dinto. Sè bisa jawab seputar ceramah abdhina dhâggi' èberri'na hadiah aèng, sè ngènom malar moghâ bisa dâpa' ka Mekkah, ka Madinah. Mon ènomaghi ka pottrana dhâddhi pottra sè soleh-soleha. Mon ènomaghi ka sè sakè' èpadhâddhi sabâb sampèyan èberri' bârâs bân Allah. Mon ènomaghi ka binèna malar moghâ dhâddhi binè sè soleha. Mon ènomaghi ka binè sè nyèksa sè cerèmpè' malar moghâ ta' cerèmpè', ghi. Mon ghi' cerèmpè', pessen ghulâ ta' osa ènomaghi, sampattaghi ka colo'na. Cocok can bâthok rè. Èdingngaghi ra, Kong. Mantul. Bu, sè lakèna ollè aèng cè' cerèmpè', yâ. Tako' kennèng sampat bi' butol empèyan. Sanèka jhughân, Bu, Ibu, sè lakèna nokolan ghâmpang, Bu, ènomaghi aèng, insyaallah lakèna romantis. Mon ghi' nokolan, Beb, ènomaghi polè. Dâremma, kaleppek, kaleppek, kaleppek. Ghi' nokolan, Beb, cara terakhir. Jâgâ malem, solat du raka'at, Bu. Istighfar 33 mon lakèna nokolan. Lakèna empèyan kan tèdung ngoro'. Jâgâ malem empèyan. Mènta ka Allah. Istighfar 33, aèng sè ollè dâri ghulâ ka'dinto. Kan pon ènomaghi ta' mandi. Terakhir, aèng sè ollè dâri ghulâ ka'dinto pangalkal, yu. Paham? Aèngnga pangal. Lakèna bâ'ân sè tèdungan, sè apa, sè nokolan kan tèdung. Aèng dâri ghulâ pangalkal. Marè ngalkal. Dulat bân èsèrem jân, Pa'. Jhâ' sèramaaghi, yu, ghâbâyaghi kopi, dâ' iyâ. Padâ sè lakè' nyampatan ka colo'na, sè rèya nyèrama, ghenna' bân la padâ mantulla. Allahumma shalli ala Muhammad. Niat ngajhi, ghi? Niat ngajhi, ghi? Ma' la 15 mennit ghi' ta' ceramah, rèya. Cokop? Korang? Jhâ' rang-korang ta' noro' ngonjhâng bân neng-enneng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi. Odi' ka'dinto kodhu barokah. Mon odi' ka'dinto barokah nyaman. Oke. Mangkèn ghulâ abahasa tentang barokah. Dhâggi' sè bisa jawab ollè hadiah jhughân kaset ka'dinto. Kaset Qasidah Subbanul Muslimin bersama Majelis At-Taufik bâkto bâdâ neng compo' abdhina. Bân jhughân dhâggi' ollè aèng. Dhâggi' mon pertanyaan terakhir sè bisa èberri' hadiah surban bi' ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè bisa ècatet ghi. Ayo, ghulâ ceramah sakejjhâ', catet, kaènga'èn. Sè bisa jawab èberri' hadiah. Mon sala, Beb, èsampat bi' butol bi' ko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Niat ngajhi, ghi? Niat ngajhi, ghi? Catet, kaènga'èn, malar moghâ dhâddhi èlmo sè barokah, malar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin Allahumma. Pon. Para hadirin, para rabu sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa', Odi' nèka sè penting adalah barokah. Anèka sè bânnya' èlang. Odi' mon ta' barokah ka'dinto odi'en cia. Onèng ka cia? Èngghi. Mon odi' ka'dinto cia, ta' nyaman. Walaupun itu mahal. Conto, Bu, bâdâ orèng nyambelli beddhus, ghâbây ghulâ. Ta' nemmo bujâ. Anèka ra-kèra dhâ'ârân sè bânnya' ka'dinto kan tadâ' bujâna kabbhi nèka. Ta' nemmo bujâ. Dhâ'ârân ma' adâ'. Prasmanan nèka tadâ' bujâna ghulâ. Nèng ngeddhi'en bâdâ kowa maronggi, rebbhâ rowa, yu. Apa? Maronggi, yâ? Maronggi kèng bâdâ bujâna, mon ngakan mèlè sè dimma bân, Pak? Maronggi apa ghulâ? Bo, maronggi. Bo, dâging. Dâging. Ghulâ. Ta' kèra acoba ko', Pak. Ghulâ. Bo, kambing. Maronggi. Rebbhâ ijo ngakana beddhus rowa. Poron. Arapa? Sanèka jhughân odi'. Boh, rumahnya bagus. Cia. Boh, pangkatta tèngghi. Cia. Binèna raddhin. Cia. Binèna bâ'na, tang binè lempo, kèngset. Ma' aghellâ' bâ'na, Bing. Bing. Bâ'na, oh, cia, cia. Neng-enneng, Kang. Odi' nèka, Pak. Jangan sampai sampèyan tertipu dengan orang-orang kaya. Arowa odi'na bânnya' sè cia, Pak. Dhâddhi mèlè kamma odi' nèka kodhu seddhâ', jangan tertipu dengan keadaan, Bu. Jangan tertipu dengan keadaan. Odi' kodhu seddhâ'. Nah, ca'na Habib, odi' nèka kodhu seddhâ'. Nah, iyâ, seddhâ' nèka adalah barokah. Barokah nèka nga' bujâ. Barokah nèka ènga' bujâ. Nah, bujâ ka'dinto ta' parlo bânnya', kor sakonè' seddhâ' nyaman. Nah, mangkèn bânnya' orèng odi' ta' andi' bujâ, ta' andi' barokah, sehingga harta yang begitu banyak rasana cia, mobilla mapan rasana cia. Kenapa? Tadâ' bujâna. Ta' barokah. Lah, apa sè maèlang barokah rèya apa? Nah, mangkèn èbahas bân ghulâ. Tello' parkara sè ghâbây maèlang barokah. Ka'dinto tello' parkara, mon bâdâ neng sampèyan, barokah sè bâdâ neng sampèyan èlang. Empèyan mon nyeddhing sala sèttong dâri tello' ka'dinto, empèyan mon nyeddhing sala sèttong dâri ka'dinto, maka sampèyan odi'na cia. Binèna sampèyan mon nyeddhing tello' nèka, binèna bâ'na cia. Bâ'na andi' ana'. Ana'na bâ'na mon nyeddhing sala sèttong dâri tello' nèka, ana'na bâ'na cia. Mon la ana' cia, parcoma. Ana' nèka, Pak, bahaya, Pak. Lebbi jahat dâri moso rèya, makhluk-makhluk rèya. Arèya. Bân, Cong. Tako', Pak. Sè nga' nangès, sè abâgi permen marèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Arèya na'-kana' bu'-lembu' nèka, Pak. Sè manga' kaè. Èdingngaghi, na'-kana' lembu' ka'dinto nèka, Pak. Ini bisa lebih jahat daripada musuh. Bisa lebih jahat dâri moso. Jahat rè, Pak. Marèya. Wuh! Mon teppa' jahat, jahat rè. Apa polè ciriya? Anèka na'-kana' bisa lebih jahat dâri moso. Anapa? Bâjângaghi. Terkadang, Pak, terkadang, Pak, ana' ka'dinto, bânnya' ana', orèng towa ghun sèttong ta' kellar ngopènè rèng towa sèttong. Ro jahat ana'. Ghulâ pernah kejadian nyata. Ghulâ bâdâ tamoy, Pak, dâri Tiris, orèng ajhuwâlân korongnga ajâm. Lèbât neng adâ'ân compo' ghulâ. Ngèrèng, dâri ka'dimma? Dâri Tiris, ongghi. Ajhuwâl korongnga ajâm, mellè korongnga ajâm, Habib, bhunten, ko' ta' ngadu ajâm, bânnè rèng Mekkasân, ko'. Bu apa, apa ma' ghellâ', Pak? Ta' tarèma. Ambâ' neng Blumbungan. Ambâ', engko' lèbât rè' Lacor marèn molè. Malè ta' temmo. Bellis engko' ka bâ'na rèya. Èdingngaghi. Pak, ghulâ pas tanya, "Ngèrèng longghu?" "Èngghi." "Èpakon longghu bi' ghulâ." "Èngghi." Jhâ' rèng-rèng ghunong. "Omor sanapa empèyan, Ki?" "90 taon." "Ya Allah, omor 90 taon ajhuwâl korong ajâm." "Ngèrèng paya empèyan?" "Èngghi." "Ngènom?" "Èngghi, èngghi." "Ngèrèng?" "Èngghi." Neng-enneng, neng-enneng tapok bi' ko' bân dhâggi'. Kodhu kecca' dhâddhi kèyaè, mon ta' kecca' ta' nom-ngènom. Jhâ' rèng ko' ghellâ' ngènom makèng megghâ'ân ceramah kan ta' nyaman, kodhu ngocol carèta kan adâ' iyâ. Mangkana dhâbuna ulama, "Ghulâ walaupun jadi ulama kecil seperti ini, saya bangga." Karena ada pepatah ulama yang mengatakan, "Al-ghasir basir, orang pendek itu cerdas." Soro nemmo. Ta' kèra nemmo, yâ. Hah. Maojhâng ko', lè. Terrosaghina. Pas kaulâ atanya, "Sampèyan dâri ka'dimma?" "Dâri Tiris." "Bo, empèyan omor sanapa?" "90 taon." "Ghu, empèyan omor 90 taon ma' ghi' ajhuwâlân korong ajâm. Sampèyan nèka omor 90 taon, Pa', sè saè ngampar sajâdâ, adhep ka bârâ' bâtek. Ya Allah, ya Allah, tabella, tabella, al-adim, tabella, al-adim, tabella." Dâ' iyâ, jârèya dâ' ghighina. Sè saè omor 90 taon, adhep ka bârâ' bâtek ka'rowa, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." "Anapa empèyan ma' ghi' jhuwâl korong ajâm?" "Èngghi nyarè èngon, Bib." "Nèser empèyan, Pa', ta' andi' ana'?" "Bâ, bhunten, andi' ana', Bib." "Bâ, bârâmpa?" "Empa'." Nangès kaulâ, Pa'. Andi' ana' empa' rèng towana omor 90 taon ghi' ajhuwâlân. Arapa? Anèka jahat ana'. Empa' orèng ana' ta' bisa mèrè ngakan rèng towa sèttong. Bherri' ngakan ghuna. Ana' empa' ta' bisa mèrè ngakan rèng towa sèttong. Jahat ana', Pa'. Kaulâ tanya, "Bâ, empèyan alako èpakon bi' anu, dâ' remma, Pa'?" "Èngghi odi' bâng-sèbâng, Bib. Jhâ' rèng ana' ghulâ sè makon ghulâ nèka alako, ana' ghulâ ngoca' sanèka, 'Ka', Pa', he, cakangèn alako, yâ, biaya matè larang.'" Dâ' iyâ, can. Huh, bâthok, rè. Biaya matè larang, jân. Kenapa? Ini jahatnya anak. Ana'! Mon pas teppa' jahat, Pa', mèrè ngakan rèng towa sèttong, na'-kana' empa' ta' kellar. Orèng towa sèttong, Pa', orèng towa sèttong, malaèrraghi ana' empa', masakola ana' empa', makuliah ana' empa', ghâbâyaghi compo' ana' empa', makabin ana' empa', kellar ta' kellar? Kellar ta' kellar? Arèya ghun mèrè ngakan rèng towa sèttong, ana' empa' ta' kellar. Anapa? Mon ana' nèka jahat. Èngghi, èngghi. Kèng mon pas mon sampèyan andi' ana' sè soleh. Kèyaè Hasibin ka'dinto. Ontong. Arèya, empèyan ècèta' sareng, sèra loppa nyamana, Muhammad Yasin. Kèyaè Muhammad Yasin Saifullah ka'dinto, ètètèpaghi ka ka'dinto pottrana sampèyan. Mangkèn coba nyongngo' mowana, coba, coba syuting mowana tong-sèttong, yâ. Syuting mowana, syuting mowana. Dimma sè pa'an bânnya' otang, tangalè marèna. Ètètèpaghi ka ka'dinto, "Pa', sampèyan bagus." Nabi mengatakan, "Rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birri." Allah memberikan rahmat kepada siapa? Orang tua yang membantu anaknya untuk berbakti kepada Anda. Bân sampèyan nyabâ' neng Kèyaè Muhammad Yasin ka'dinto kaangghuy nyabâ' pottrana sampèyan, berarti sampèyan abhânto ana'na sampèyan ma'lè abhâktè ka sampèyan. Coba Kèyaè Hasibin ka'dinto, nyaman mangkèn. Kèyaè Hasibin pon seppo. Lambâ' ghântheng kèyaè ka'dinto, Pa'. Saporana. Dhu, sè nga' ta' èonjhâng polè ko' rè iki. Buh, lambâ' ghântheng a' ghulâ nèka, Pa'. Rèng binè' ngabâs kaleppek-kaleppek. Jhâ' rèng nèka kodrat, "Innaka mayyitun," Muhammad, engkau pun akan mencicipi mati. Kèyaè Hasibin jhughân seppo, lambâ' ghântheng ghâghâ. Padâ bâ'ân kèya. Èdingngaghi Kèyaè Hasibin ka'dinto mangkèn pon angghuy tekken. Tapi Kèyaè Hasibin hebat. Dia sudah mencetak anak-anak soleh. Èkèrèm ka Yaman, Gus Syafiuddin ka'dinto kanca ghulâ neng Habib Umar, neng ka'dissa' belajar. Mangkèn Kèyaè Hasibin nyaman. Orèng towa sè calaka, orèng towa sè maso' masa towa, andi' ana' ta' onèng arghâna rèng towa. Mangkèn Kè Hasibin panèn. Kè Hasibin maso' masa towa, andi' ana', andi' manto. Huh, mantona congo'. Huh, anu, Imam Masjidil Haram. Allah, Allah, Allah. Bâ'na korang ajhâr, Pa' Kèyaèna èca'-koca'è, èkopa'è bâthok bâ'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèyaè Hasibin mangkèn ka'dinto bâktona absyir, kabhâr gembira kaangghuy Kèyaè Hasibin, ana' manto pottra istimewa mangkèn. Kèyaè èghâbây conto ajunan, ghi. Jhâ' ngoso' kè, ghi. Tako' ta' èonjhâng polè ko' dhâggi'. Kèyaè Hasibin, Pa', Kèyaè Hasibin mangkèn bâk seppo. Jhâ' rèng nyamana rèng seppo, nget-nengnget, Pa'. Saporana, ghi. Kèyaè nget-nengnget, Pa', apa polè bâ'na jhân sara'an. Sadhâjâ, semua orang tua itu punya rasa takut karena dia sudah nggak bisa apa-apa. Alakowa ta' bisa, ngakan ta' bisa. Jadi dia temperaturnya tinggi, ngamokan. Rèng towa nèka, ngamokan, karebbhâ dhibi', ta' bisa èator. Anèka. Mangkana ana' nèka palèng ta' endâ' odi' bi' rèng towana mon rèng towana towa. Nyèksa. Cerepè', karebbhâ dhibi', ta' bisa èator, ngamokan, ta' bisa terima kasih ka ana'. Anèka sala, anèka sala, anèka sala, èghi tèngghi. Padâ, pakè kèyaè sanèka jhughân. Bâ'na sara'an. Tapi, ini wajar, ini kodrat manusia. Kalau sudah masuk ta' habib, ta' kèyaè, ya dâ' iyâ. Mon rèng awam, ya lebbi sara'an polè. Kodrat. Tapi Kiai Hasibin sudah menyiapkan anak-anak yang tahu harganya orang tua. Mangkèn Kiai Hasibin, èberri' conto, toju'. Cong. Hafi'. Ka'dinto, Bah. Cellep ta' cellep? Apa can rèng Madhurâ ana' ghântongna? Mon la ana' nèka saè atè, Cong. Ka'dinto, Bah. Apa sè bâdâ totop rowa, Cong? Ètè panas, Bah. Kala'aghi. Ka'dinto, Bah. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ' tapok bi' ko', Bah. Kadhi ponapa, Bah? Neng-enneng tapok bi' ko' bân. Saè, Cong. Korang, Abah. Èngghi, Cong. Arèya manès ghâllu, Cong. Sabâ', Cong. Sabâ', Cong. Dâ' remma sapa ghâbây rè, Cong? Ghâbây tè abâ' anu. La tao engko' towa ghâbâyaghi manès. Èghighiri, Pa', anan, Pa'. Èghâbâyaghi tè rèng towa aghighi. Jhâ' rèng Kè Saifuddin onèng arghâna rèng towa. Allah adhâbu, "Hè ana', rèng towana bâ'na nget-nengnget, mon bâ'na sabbhâr èsapora dhusana bâ'na. Hè ana', rèng towana bâ'na cerempè', mon bâ'na sabbhâr, bâ'na bhâkal andi' ana' sè soleh. Hè ana', rèng towana bâ'na nget-nengnget, mon bâ'na sabbhâr, bâ'na ta' kèra sèng apoy naraka." Onèng Kè Saifuddin. Èghighiri, "Manès ghâllu ghâbây tè padâ remma, ana' ta' ghenna sakola ka Yaman parcoma." Subhanallah, rèng towa, ètè èbâtek ka Yaman, Pa'. Jhâ' rèng Gu Saifuddin onèng dâ' ka arghâna, èngghi pangapora abdhina sè sala, Bah. Subhanallah, cellep ta' cellep? Cellep ta' cellep? Cellep ta' cellep? Pas kadhi ponapa? Sè totop kènè' rèya apa, apa, apa rèya? Ka'dinto pola mè' kopi, Bah. Congo', congo'. Sènga' paè, tapok bi' ko' bân. Èngghi, Bah, ta' apa-apa, Bah. Loh. Bân ta' maca, ro. Apa? "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma." Allah ngangka' orèng sè andi' èlmo ngènom, sè ta' andi' èlmo. Apa, ro, Cong? Kopi, Bah. Lalakè, Cong. Ka'dinto, Bah. Beuh! Paè', Cong. Èngghi cè' rèng nyaman kopi, Bah, paè', Bah. Ma' paè'. Ghi ka'dinto pajhât rassana kopi. Oh, iyâlah. Enjâ' ta' nyaman, jhâ' kopina ta' nyaman, ta' nyaman, ta' nyaman. Ta' nyaman. Èngghi, Bah, ka'dinto, Bah. Terro napa polè, Bah? Sè es nèka apa, rèya? Es tè ka'dinto, Bah. Cocok mon biyân, Bah. Oh, èngghi, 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 Bah. Iyâ, iyâ, iyâ. Arèya, arèya, Cong. Saè rè, Cong. Engko' cocok rè, Cong. Jhâ' bâbâ rè, Cong. Jhâ' bâbâ, Cong. Kalaghi polè, kalaghi polè, kalaghi, kalaghi, Cong. Kalaghi korang, korang rèya. Nyaman, Cong, nyaman, Cong, nyaman, Cong. Kalaghi polè, kalaghi polè. Kèya, subhanallah, rèng towa nèka ghi. La èberri' ngènom ghi' aghigghir, kèng ana'na soleh. Èkala'aghi ta' èkala'aghi? Èkala'a. Cepet, Cong! Mon soro rèng towa jhâ' bit-abit. Payang ko' nèntè' rèya. Ngètèk, yâ? Iyâ, engko' ngètèk, yâ. Sokona kaadâ'. Mon andi' rèng towa, mon andi' ana' sè soleh, nyaman ta' nyaman? Eh, Cong, engko' nyo'-ngeronyo'. Entaraghi ka bidan, ghâbâyaghi BPJS. Ta' osa, Bah. Mon bidan penanganan kurang, saè ka dokter, Bah. Larang, Cong. Bah, mon ghun pèssè bisa èsarè, kasèhatanna ajunan lebbi larang, Bah. Cellep ta' cellep? Cellep ta' cellep? Cong, ka'dinto, Bah. Jhukemmè. Kemmèya. Èngghi, Bah, saporana abdhina ghi' ta' mellèyaghi popo', tènggel. Dhâggi' mellèyaghi neng popo' ajun, tènggel akemmè neng ka'dinto ka' apa. Ta' bâu, Cong. Tènggel dhâggi' abdhina bi' santrè sè nyasa, Bah. Iyâ la, Cong. Cellep ta' cellep? Mon andi' ana' sè onèng arghâna orèng, mon bâ'na jhâ' nèro kèyaè. Cong! Apa, Pak? Jhun sara'an. Kalaghi tè, enjâ' kala dhibi'. Dâ' remma mon ngarowa, Pak. Jhâ' sampè' jhukemmè mon andi' ana' ngarèya, bân. Jhâ' sampè' ngènom ètè ngoca' kopi paè', èkala' èsèram ka mowana, korang ajhâr rèng towa lèbâ ghâbâyaghi ta' tèma. Yâ, sèram ghâbây dhibi'. Anapa? Andi' ana' mon ta' onèng arghâna orèng, jhâ' sampè' sampèyan maso' masa tua, kecuali andi' ana' sè onèng dâ' ka arghâna rèng towa. Semua orang tua rata, nyèksa, cerèmpè', karebbhâ dhibi', itu Allah yang membuat. Untuk apa? Untuk mengangkat derajat si anak. Mangkanya, Pak, ana' kodhu andi' ana' sè korang samennit. Terros. Terros. Kabidhân. Èterrossaghina. Mangkana, Pak, sè ghâbây barokah tello'. Ana' sampèyan kalau pengin barokah, jangan sampai melakukan tiga hal. Harta pengin barokah, jangan sampai ada tiga hal. Tiga hal ini jika dilakukan akan menghilangkan barokah. Salasa tunza'u fihi barokah. Tiga perkara yang mencabut daripada keberkahan anak. Satu, apa? Jauh dari ulama. Jauh dari, sapa orèng sè jauh dari ulama, ta' barokah. Saya pengen punya anak yang barokah, Habib. Pasemma' bi' ulama. Anapa? Ulama ka'dinto sè ghâbây barokah. Ana' ka'dinto bângal ka sampèyan sabâb sèttong. Apa? Ta' onèng arghâna sampèyan. Mon ana' ka'dinto onèng dâ' ka arghâna sampèyan, ta' kèra bângal. La ya'riful jauhar illa jauhari. Ta' onèng permata kecuali tokang permata, ta' onèng arghâna rèng towa kecuali ana' sè andi' èlmo aghâma. Anapa ana' ma' bângal ka sampèyan? Sèttong, ta' onèng sapa, bâ'na rèya sapa? Bâ'na rèya karna la tang pa' la marè. Sanèka. Mangkana orang itu bermaksiat kepada Allah, kepada orang tua, sebabnya tiga. Usulul ma'siyah salasun. Penyebab kemaksiatan ada tiga. Satu, bodoh. Karena budhu orèng nèka maksiat. Anapa orèng minum minuman keras? Kenapa orang itu narkoba? Kenapa orang itu makan-makan, apa namanya, minum minuman yang keras? Sebabnya satu, karena bodoh, tidak tahu bahayanya narkoba, tidak tahu bahayanya yang namanya minum minuman keras. Padahal Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng nèka amaksiat gara-gara budhu. Kenapa orang itu minum minuman keras? Kenapa? Nggak tahu bahayanya minum minuman keras. Kalau dia tahu bahayanya minum minuman keras, nggak mungkin minum. Orang yang minum minuman keras bahayanya dua, Pak. Satu, diharamkan oleh Allah lisannya untuk mengucapkan la ilaha illallah ketika mau mati. Dua, dhing matè, orèng ka'dissa' èbâlik dâri kiblat. Mon matè, orèng minum minuman keras nèka èbâlik dâri kiblat. Anapa? Gara-gara minum minuman keras. Bâdâ dalil, bâdâ. Lambâ' ècarèta'aghi bâdâ sèttong orèng, Pak, malèng. Malèng nèka ngèco' kaèn labun. Ngèco' kaèn? Ngèco' kaèn. Bân arè ngèco' kaèn labun. Bâdâ rèng matè èkalè. Èkala' labunna èsassa èjhuwâl. Èkala' èsassa èjhuwâl. La' sawel, kala' sassa jhuwâl. Sèttong bâkto malèng nèka dingalè kobhurân nemmo rejekkè. Adâ' sè èkèco'a polè lambâ' sepeda montor, tadâ' lambâ'. Ngèco' kaèn labun. Bâdâ rèng matè anyar èkèco' kaèn labunna. Ding maso' ka kobhurân èkalè nemmo rejekkè. Apa? Emmas, sello', bhenni. Sè matè orèng binè' dâri raddhinna èlongnga satengnga meter. Matana kothak. Ngoca' ding èbukka' kaèn labunna, paraban raddhin, Pak. Ngoca' si malèng, "Wow. Wow." Mantul, jân. Wow, tidak ada rotan, akar pun jadi. Adâ' paraban sè odi' endâ', sè matè pun dhâddhi. Èman mon ghun kala' labunna malolo. Orèngnga kala'aghi bi' ko'. Akhèrra èbukka' mowana, èsèyoma, Pak, bi' na'-kana' nèka malèng nèka. Ding èsèyoma, subhanallah, mella', Bu. Bah! Mella', wah! Pas ngoca' si mayit, "Jangan kau nodai aku." Asik. "Karena semasa hidupku tidak ada yang menyentuhku melainkan muhrimku." Buru malèng nèka, Pak. Ayo, dâ' remma pon bâdâ rèng binè' neng kobhurân pas aghellâ'. Dâ' remma. Kèng adâ' neng kètab tolèsan, hihihi, adâ' tambâ'ân dâri engko'. Adâ' jhâ' sarè kètabbhâ. Lonca', Pak, cling! Entar ka sèttong kèyaè. Ding entar ka sèttong kèyaè ngoca', "Kèyaè, kèyaè, atobhât ghulâ, kèyaè." "Arapa, Cong?" "Ghulâ nèka, kèyaè, ngèco' kaèn labun." "Bârâmpa kaèn labun sè èkèco'?" "1000 kaèn labun." "Aku! Anapa, Kè?" "Bengkang kabbhi mayyit, ro, Cong." "Yâ, dâ' remma polè, Kè, dâ' sè èkèco'a." Dâr engko' tanya'a, bâ'na ngèco' kaèn labun 1000, èngghi. Dâri 1000 kaèn labun ka'rowa sè ngadhep ka kiblat bârâmpa orèng, Cong? Dâri 1000 kaèn labun sè èkèco' èbukka' labunna, sè ngadhep kiblat ghun 30, Kèyaè. Sè laèn adâ' sè ngadhep kiblat. Anapa, Kèyaè, ghi? Èdingngaghi, Cong. Bâdâ duwâ' dusana orèng mon matè èbâlik dâri kiblat. Apa? Sèttong, asyak fir rizik, orèng sè ragu dâ' ka rejekkèna Allah. Duwâ', orèng sè ngènom ngènoman kerras ghi' ta' tobhât matè kadâ'. Pak, bârâmpa bânnya' mangkèn na'-kana' mangkèn, Pak? Na'-kana' kènè', Pak. Mati dalam keadaan pesta minuman keras, miras, oplosan, bapaknya ditahlili èonjhângaghi Habib. Èco-koco bi' malaèkat. Ha, apa, Bib, tahlilin ya? Adâ' la, buccorè la. Parcoma, Pak. Mon la matè minum-minuman keras pas ghi' ètahlilin. Bâdâ manfaatna? Iyâ bâdâ. Èngghi nga' nyanu, pon. Nga' sampèyan nyabâ' bâjân rajâ ètètèsèn bi' aèng ghun satètès. Tes. Dâ' apa-apana. Kenapa? Yang penting dijaga nih, Pak. Dua hal membuat orang mon matè èbâlik dâri kiblat. Makanya, pangastètè. Kenapa anaknya sampeyan nakal? Bodoh. Nggak tahu kalau ini haram. Kenapa anak bângal ka rèng towa? Ta' onèng arghâna sampèyan. Bâ'na rèya larang, Pak. Ridhonya Allah ada di ridhonya sampèyan. Anèka na'-kana' syarè'atta ta' teppa', syarè'atta ta' teppa', kèng mon mabhunga sampèyan, Allah ta' ghighir ghânèka, Pak. Nyapora gara-gara sampèyan. Anèka hafal Qur'an, bânnè ghun hafal Qur'an, ngakan Qur'an rè, Pak. Ngakan Qur'an nèka, Pak. Dhi kèyaè rajâ, sorbana dâri kanto karè lancor. Wuh! Kèng mon bângal ka rèng towana, ngangka' sowara ka rèng towana, maso' naraka kabbhi rè, Pak. Dâ' ghunana Qur'an sorban, imamah sorban. Nèka, nèka. Lalu kenapa anak itu bângal ka sampèyan? Sèttong sebab, Pak. Budhu. Orèng mon la budhu amaksiat. Sebab kemaksiatan tello', budhu. Nomer duwâ', napso. Nomer tello' apa? Sala akanca. Arèya mon sala akanca, lobâr. Lobâr. Ma' ghun rèya, ana'na kèyaè, ana'na kèyaè. Mon sala akanca, lobâr. Ana'na Habib, sala akanca, lobâr. Apa polè ana'na bâ'na rèya? Rèya polè. Ngejjhit, ngejjhit, ya. Ana'na Habib lobâr apa polè ana'na bâ'na? Ghi, tèngghi. Mangkana, sebab kemaksiatan ada tiga. Satu, bodoh. Dua, nafsu. Arèya, Pak, ini anak, ini anak, ini anak kalau sudah dikuasai hawa nafsu bermaksiat. Orang itu maksiat sebab tiga. Satu, gara-gara hawa nafsu, bodoh, bodoh. Makanya apa caranya? Makanya pangajhi nèka. Pangajhi. Bodoh, kebodohan itu kegelapan. Orèng mon la gellap, nabrak. Conto, mangkèn kol 11 malem matè lampu, ojhân kèlap. Buru ka kabbhina. Dâ' remma, bânnya' sè kennèng tèdâ', rèng watowa, "Adhu, tang soko, adhu, tang soko, tang soko, la!" Ta' tao, matè lampu, ta' tangalè. Anapa ma' ètèdâ'? Orèng mon matè lampu ètabrak, kabbhi ètabrak. Sanèka jhughân nèka, mon lampuna tadâ' lampuna, brak-nabrak nèka. Ka rèng towa brak-nabrak, ka kancana brak-nabrak, ka kakanan haram, kabbhi ètabrak. Kenapa? Ta' andi' lampu. Tugas sampèyan mberri' lampu. Dâ' remma carana mberri' lampu? Berri' èlmo. Al-alim, al-alim misbahul alam. Orang alim adalah lampunya alam. Faman aradallahu khairan, siapa anak yang dikeinginkan oleh Allah untuk menjadi baik, iktabasa minhum, akan mengambil cahaya dari orang-orang alim. Siapa anak yang dikehendaki baik oleh Allah adalah anak-anak yang dijadikan oleh Allah mengambil lampu dari orang soleh. Ngambil lampu dari Ki Muhammad Syamim, dari Ki Hasibin ka'dinto, mondhut lampu, mondhut Al-Qur'an, èbhâkta palèman. Bu, arèya tang pa', oh, mèngkiri. Oh, tang ibu napang, mèngkiri. Bu, arèya, oh, manco', la. Dhângghurèng, la, kakan. Anapa? Tangalè bâdâ, kèng mon orèng ta' andi' lampu, manco' èsongghuni kakan manco' rowa. Siapa anak yang dikehendaki oleh Allah menjadi baik? Anak yang dikehendaki menjadi baik adalah anak yang ditakdirkan oleh Allah untuk mengambil lampu dari para ulama. Al-alim misbahul alam. Orang alim adalah lampunya bumi. Faman aradallahu khairan iktabasa minhum. Siapa orang yang dijadikan baik oleh Allah akan mengambil bagiannya dari orang alim. Paham? Pon. Ini kayak sebab kemaksiatan, Bu. Mangkana sampèyan kodhu pacemma' ka nomor 2, sè ghâbây maksiat. Apa penyebab kemaksiatan? Napso. He, sè nyebbhâbbhâghi apa? Pak, napsona na'-kana' nèka jhâ' paongghâ. Orang kalau sudah dikuasai hawa nafsu tidak akan mengenal siapa pun. Ta' kennal ka ghuru, ta' kennal ka rèng towa, ta' kennal ka tarètan, ta' kennal ka rèng lakè', ta' kennal ka beddhus. Beddhus èbâtek satèya, Pak. Èngghi, èngghi. Bu, mangghi bâdâna. Orang kalau sudah dikuasai hawa nafsu, jangankan ke manusia, ke Tuhannya nggak kenal. Allah ketika menciptakan hawa nafsu ditanya oleh Allah, "Ya nafsu man anti wa man ana?" "Eh, napso, bâ'en sapa, engko' sapa?" Èjâwâb bi' napso, "Ya Allah, ello, ello, ghuwâ, ghuwâ." Bâ'en, bâ'en, engko', engko'. Allah èpanga' nèka, "Pamaso' naraka!" Pamaso' naraka, wat-watan. Dhing wat-watan napso, "Ta' kowat, ta' kowat, ampon, ampon," angka'. "Man anti wa man ana?" Bâ'en sapa, engko' sapa? Tettep, "Ya Allah, ello, ello, ghuwâ, ghuwâ." Pamaso' ka jahannam, pamaso', ya. Ta' kowat napso. "Ampon, ampon, ampon." "Man anti wa man ana?" Bâ'en sapa, engko' sapa? Pas ngoca', "Tettep, ya Allah, ello, ello, ghuwâ, ghuwâ." Jhâ' berri' ngakan. Jhâ' berri' rejekkè. Ta' èberri' rejekkè. Dhing ta' èberri' rejekkè napso lèthoy. Dhing lèthoy, "Man anti wa man ana?" "Anta Rabbi, ana abduk." Ajunan Pangèran, kaulâ hamba. Mangkana ngala'aghi hawa napso kodhu dalam syariat Islam disyariatkan saumur Ramadan untuk mengalahkan hawa, mangkana mon orèng èkowasaè hawa napso, duwâ', sèttong, apa nyamana, apasa, nomer duwâ' napa? Ghi panèka kodhu sè nyamana kabin. Duwâ', napso nèka, mon ta' apasa kodhu kabin. Marè, Bib, andi' binè. Ghi' azina, Bib. Binè ghulâ sanèka jhughân. Dhing sè lakè alako, sè binè alakè, can cè' taona. Sè lakè aghlubbhuk nyarè ngakan, sè binè aghlubbhuk nyarè, ana' ghulâ ma' ngandung neng lowar nèka, Bib. Ana' ghulâ sè lakè ma' lebur azina, padahal iyâ marè kabin, ma' ghi' azina. Mon la jâgâ napso, marè apasa, bân jhughân kabin ghi' azina, arowa bânnè napso, sakè'. Sebabbhâ sèttong, apa? Bhâjângnga ana'na bâ'na ta' teppa'. Allah adhâbu, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat." Orèng-orèng sè bhâjângnga ta' teppa', Mon lakèna sampèyan, Bu, bhâjângnga ta' teppa', maka lakèna sampèyan bhâkal èberri' panyakè' lebur azina. Sampèyan, Pa', binèna sampèyan mon bhâjângnga ta' teppa', maka bhâkal lebur azina. Ana'na sampèyan, parabânna sampèyan ka'dinto kuliah neng man-dimman, kèng mon bhâjângnga ta' teppa', bhâkal ngandung neng lowar nikah. Kabâlâ ka ana' parabânna sampèyan sè kuliah neng Bali, neng Bandung, neng Jakarta, neng Sorbhâjâ, bhing, jâgâ bhâjângnga, bâ'na èjâgâ bân Allah. Sapa orèng sè ajâgâ bhâjângnga, Allah ngèrèm malaèkat kaangghuy ajâgâ ana' parabânna sampèyan. Mon bâdâ orèng cem-macem, èsentil bi' malaèkat. Inna sholata tan anil wal. Mon sampèyan andi' ana' parabân bhâjângnga teppa', Allah ngèrèm malaèkat ajâgâ ana' parabânna sampèyan. Mangkana carana napso bâdâ tello'. Apasa, kabin. Mon ghi' tettep nakal, berarti panyakè' sè nomer tello'. Napa? Ghi' panèka bhâjângnga ta' beccè' bhâjângnga sampèyan, beccè'. Bân, èdingngaghi, Pa', ka'dinto yang membuat anak bermaksiat satu bodoh, dua nafsu. Ini kesalahan sampèyan. Apa? Coba jangan mukul-mukul tiang itu, anu. Ala, Cong, kèkè' wi kok wan, Cong. Allahumma shalli ala Muhammad. Pa', anèka omor bârâmpa, Pa'? Coba, umur berapa kira-kira? Omor bârâmpa ra-kira rata-rata? 15? 12? 12? Yang gadis-gadis, ra-kira omor bârâmpa anèka, Pa'? Hah? Berapa? Paling tinggi berapa? 14. Bâdâ sè 12? Bâdâ sè 11? Bâdâ sè, ini berapa, Nak, yang kecil tuh? Berapa umurnya? Ta' temmo. Bellu'. Bellu'. Umurnya berapa? Ini kini masih kecil, ra-kira, ra-kira ngabâs. Ra-kira. Hah? Èdingngaghi. Ra-kira na'-kana' nga' nèka. Mau menikah? Mumpung bâdâ eppa'en. Mau kawin? Berumah tangga? Punya suami? Tidak tahu? Ta' tao, Pa'. Cong. Tao orèng binè' sèmok? Hei, èdingngaghi, ra. Hah? Anèka na'-kana' polos. Ta' tao kabin, ta' tao masalah napso, tapi sayang, terkadang orang tua memaksa mereka harus tahu yang namanya itu pernikahan. Terkadang orang tua memaksa ini anak keluar hawa nafsunya pada waktu belum waktunya. Kenapa? Èkarbit bi' sampèyan na'-kana' nèka. Nè'-kènè' èkarbit bi' sampèyan, Pa'. Anèka na'-kana' pao ghi' nè'-kènè' ka'nèka èkarbit, pao kènè' mon èkarbit, massa' ta' massa'? Bâdâ orèng tokang tebbhâs pao, mon nebbhâs pao nèka èkala' ka kebbhi'na apa sè jâ-rajâ malolo? Èkala' sè rajâ èjhuwâl larang, sè kènè' ma'lè massa' mon la èkarbit massa' ta' massa'? Bu, kènè', kènè' massa'. Kèng arapa massa'? Sanèka jhughân sampèyan. Terkadang sampèyan, Pa', tidak sengaja anak yang masih kecil dikarbit sama sampèyan. Anèka na'-kana' mangkèn nèka, Pa', pon èkarbit sehingga onèng na'-kana' nga' nèka mangkèn pon bisa mangandung orèng, Pa'. Kenapa? Sampèyan sè ngarbit. Na'-kana' omor nga' nèka mangkèn, Pa', bânnya' sè ngandung pon, Pa'. Bânnya' sè lètèr. Ngèdhing. Ngèdhing. Kau mau menjadi mangga yang asli atau mangga karbitan? Nggak mau dikarbit? Kalau ada karbit, lari ya. Mon bâ'ân semma' bi' karbit, massa' bâ'ân, Bhing. Mon massa', makè kènè' konèng. Mon na'-kana' kènè' ka'dinto pon èkarbit, nè'-kènè' ka'dinto obâ lètèr, Bu. Apa, Beb, karbitnya? Ini, Bu. Ini karbitnya. Punya karbitan? Siapa yang punya? Ada yang punya karbitan? Lètèr! Paraban nga' nèka, Pa'. Mon èkarbit bi' sampèyan, lètèr. Mondhuk bhâi, makè mondhuk. Anèka bahaya. Jhâ' berri' HP ka ana'. Anu, Bib, mon ta' èberri' HP nangès, dinah nangès. Mon jhâ' sampèyan bhâkal èpanangès kalabân kalakowanna na'-kana' mangkèn. Ter-lèter, tel-ghâtel. Èngghi ta' èngghi? Bu, ana' pondhuk, ana' saya, walaupun ana' pondhuk, neggu' HP. Selfie. Jhâreng omor 13 taon neggu' HP, lagi pengajian sama Habib. Mudah-mudahan aku memiliki imam yang soleh dan aku menjadi makmum yang soleha. Wahai imamku, bilakah engkau melantunkan waladhdallin dan aku yang menjawabnya? Amin. Gara-gara èkarbit waladhdallin amin, arowa bahasa alus, bahasa kasarra, lètèr ghâtel jhukabin. Gara-gara arèya sè mondhuk, mon sè ta' mondhuk lebbi sara'an polè. Sè ta' mondhuk pendhengan, iyâ. Èngghi apana, ghi? Bu takèr kennèng copa bân, Bing, saporana, Bing. Mon sè ta' mondhuk lebbi sara'an polè. Èberri' HP, wuh, bânnè ghun massa' bucco', Pak. Mangkèn bâdâ aplikasi nyamana TikTok. Èngghi ta' èngghi, Pak? Iyâ. Ma' tao, Bang Bing. Kenapa? Sama sampeyan anaknya dikarbit. Nggak bisa kalau dikarbit, otomatis pisang sekecil apapun kalau dekat dengan karbit, masak. Inilah yang terjadi anak perawan sekarang. Lètèr, entar ka jeddhing, aselfie satèya, Pak. Mau mandi, siapa mau ikut? Ngèdhing mè' na'-kana' lakè' rè. Ngoca', "Ikut, ikut, ikut." Èngghi ta' èngghi? Lètèr ta' lètèr? Gara-gara napa? Èkarbit. Anèka na'-kana' mangkèn nèka, Pak. Nèka nèng anèka. Pon pènter nyongngo' film porno, Pak. Sampèyan yang ngarbit. Dirusak sama sampèyan. Biarkan dia masak dengan sendirinya. Ada waktunya. Ada waktunya untuk menikah, berhubungan badan. Ada waktunya, bukan sekarang. Endak ghun HP. Iya, ini karbitnya. Ini karbitnya. Mangkèn na'-kana' anèka pon bisa pemerkosaan di mana-mana. Pelakunya bukan orang besar. Anak kecil kayak gini, Pak. Kenapa? Anda mengkarbitnya dengan HP. Mangkana jhâ' èkarbit. Ana' mangkèn nèka jhâ' bherri' HP, rosak. Bâh, bânnè zamanna bâ'ân lambâ', Bu. Mon bâ'ân lambâ' paraban ghi' pendhânan. Entar pasar malem ta' ollè èghighiri bi' bapa'na èsenta'. "Tèdung, binè korang ajhâr kalowar malem." Nangès tèdung, Pak. Gembrang labâng kamar. Oh, lonca'. Ta' ollè kalowar, Pak. Tèdung ta' tèdung? Paraban lambâ'. Mon arèya. "Pak, moka arè' lancor." "Ada apa? Sama siapa?" "Endak, sumpah bukan pacar, cuman temen baik, Pak. Endak, dibeli bakso terus pulang." Binè kalowar malem-malem. Tèdung! Èsentak na'-kana' mangkèn, ta' nangès, negghu' èlong. Èngghi ta' èngghi? Negghu' èlong, Pak, dâ' iyâ, Pak. Ta' tèdung, entar ka kamar, mokka' HP. Lagi galau. Lagi galau, nggak boleh malam mingguan sama papi. Ma' bâdâ rèng dinna' nyellok papi. Dimma papi, Bing? Ngarè'. Mami, ra-kora, kakan ra-kora rowa. Bellis engko'. Marè dâ' iyâ, Pak, ngoca', "Hai doi, aku nggak boleh malam mingguan sama papi. Kalau kamu emang rindu aku, culik dong," can. Mènta èculik, Pak. Lètèr ta' lètèr? Messa' ta' messa'? Gara-gara èkar. Nah, ini kesalahan terkadang orang perempuan. Eppa'na la alarang, arèya, "Ma', ta' ollè abinèyan bi' bang, engko' todhu ka kancana, aca kabbhiyan kabbhi engko' todhu." Iyâ, marèn dikit panas. Arèya. Arèya, Pak, sè ngrosak ana' rè, Pak. Mon binè ngrosak ana', obâin sè raddhinan. Cocok, can tokar bân malèn molè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini yang membuat orang bermaksiat. Apa? Yaitu ada tiga. Satu, kebodohan. Dua, hawa nafsu. Hawa nafsu. Makanya anak jangan dikasih HP. Kalau mau ngasih HP, Bib, syaratnya ada dua. Kasih ilmu agama dulu untuk rem. Kedua, diawasi. Jhâ' parcajâ dengan HP-na ama'. Fotona HP, fotona kaè iyâ. Congo' dâlemma tako' bâdâ Mak Lampir bengkang. Harus dikasih dua. Diawasi dan diberi ilmu agama. Ini penyebab orang itu bermaksiat. Apa? Bâdâ tello'. Hi, bâdâ, nah, sè ngèlangaghi barokah napa? Sè ngèlangaghi barokah sè pertama adalah ghi panèka sè nyamana, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè ngèlangaghi barokah sè pertama adalah jauh dari ulama. Jauh dari, mon jauh dari ulama, ta' barokah. Saèstona sè ngèlangaghi barokah bâdâ tello'. Kèng bâktona ta' cokop, ka'dinto pon sajhâm lebbi. Terros. Oncong dhibi'. Sè ngèlangaghi barokah bâdâ tello', kèng bâktona pon ta' cokop. Malar moghâ manfaat. Alhamdulillah. Anèka sè bisa abdhina atorraghi, sala lopota nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.